estoy. Pacificador para lobo.
temprano, no hora de dormir. Mañana te vas a levantar para el colegio. ¿El colegio? Sí. Mi mamá ha dicho que mañana no hay clases. ¿No tienes? No, mañana no tengo clases. Mi mamá ha dicho, todos del curso, hasta mis compañeros, toditos ha dicho. Hasta mi profesora, mañana no hay clases, toditos han dicho. Tápate bien entonces. Los padres. Ya. Esa es mía.